Soi Nuberu. Soi mui grande. Soi el que fai les tormentes, el que atrapaya'l semao y mete mieu a la xente. Si algún día vas a Egipto, pregunta por Xuan Cabrito. Y colé volao. Porque yo, Nuberu, ayudo al que me ayuda, pero al que nun me ayuda, mándo-y truenos. ¿Qué quies? ¿Que sueltes a la xana? ¡Ja! Ai, qué pesaos sois. Mira, a ti voi zampate yá dafechu. ¡Ah! Tú sí que güeles mal. ¿Cuánto tiempu va que nun te bañes? ¡Un añu! ¡Buah! Pero antes de que lo comiera, Pascualín sacó l'arma secreta. ¿Eh? ¿Dísteme un besu? Sí, esa ye l'arma secreta. Nunca nadie me diera un besu antes. Claro, por eso yes tan malu. Resulta que esa paisana tien que tomar una medicina y yo la escondí. La tiré en el comederu d'una vaca en la cuadra. ¡Qué malo eres! Soi mui malo, sí. ¡Tú vas a ser como yo! Sí. Fuera diaños pa tolos años, fuera diaños pa tolos años, fuera diañinos de los molinos, fuera diañinos de los molinos, fuera buryones de mis posesiones, fuera buryones de mis posesiones. ¡Ah! Y marcharon. ¡Te voi comer! ¿Qué vas comete tú a mí? Sí, voi comete. ¿Tú a mí? Sí, yo a ti. ¿Tú a mí? Sí, yo a ti. Aguarda un momentu. Y yo corriendo, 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 pues acabé escondiéndome nel tu molín. No te voi cambiar nada de sitiu. ¿Qué faes? Tengo fríu. Frío. Pica el trasgu nun molín, la molinera nun-y quiere abrir. Pero como ye un pillín y se coló per un furaquín. Entra, trasgu, entra, corre, corre, entra, que la molinera te va a pillar. Entra, trasgu, entra, corre, corre, entra, si la molinera te ve te echará. Entra, trasgu, entra, corre, corre, entra, que la molinera te va a pillar. Entra, trasgu, entra, corre, corre, entra, si la molinera te ve te echará.